di ttiɛad-is yal lǧemɛa si 11 arma d ttnaṣfa n wass. Dɣa tagi ad d-yili yid-neɣ Ccix Ɛebderreḥman Burbia i wakken ad d-yerr ɣef yiseqsiyen-nwen. Lxir, merḥba yes-k a Ccix. Axir fell-awen, sslam ɛlikum. Imsefliden-nneɣ, timseflidin-nneɣ, tzemrem ad d-tessiwlem ɣer yilem 26 12 90 41 neɣ ilem 26 12 90 44, ad d-tefkem iseqsiyen-nwen icudden akkagi ama ɣer temsal n ddin d ddunit, wa d-yerr ɣer-sen Ccix Ɛebderreḥman Burbia. Ad nehder, imi iḍelli i d amenzu n Muḥerrem, Ccix Ɛebderreḥman Burbia, ma tesɛiḍ awal-ik dɣa ɣef ccan-is, wazal-is i yesɛa amenzu Muḥerrem. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Neṣṣeḥ akka, yeɛni, aggur-agi, aggur n Muḥerrem, d aseggas tani amaynut i d-ikecmen, 1437, 37, beɛd 1400 ɣef, yeɛni, tililit neɣ aceggeɛ n Nnbi ucbiḥ, amek i neẓra, icudd ar lhijra, icudd ar leɛmal ṣṣaliḥa, lachur lḥurum, wagi yettekka di wagguren yelhan, igerrzen, anda, yeɛni, lmumen ilaq ad yexdem, tamezwarut d ṣṣawm, d ṣṣawm, u ṣṣawm-agi yetأkkad 10 أيام الأولى, 10 wussan imezwura, seg iḍelli ass-a alamma tewweḍ-d Ɛacura. Di 10 wussan-agi, win, yeɛni, ifazen, yeɛni, yesɛan lajer aṭas d Ɛacura, ṭebɛan. Yeɛni, ass wis 10 di tɛecrit-agi tamezwarut n Muḥerrem. Wa illa yakk aggur yelha, yelha, yelha ad yuẓam yiwen. فقد سئل النبي صلى الله عليه وسلم, yeɛni, fell-as, أي أفضل الصوم بعد رمضان؟ Yenna-yasen-d: هو الشهر الذي تسمونه المحرم. Yeɛni, yenna-yasen aggur-agi mu tsemmam Lmuḥerrem, axaṭer akkagi yella yisem-is di lǧahiliya, akka i d isem-is, akka i yeqqim ula di lweqt n Nnbi ucbiḥ. أما الأعمال الصالحة, ila صلة الرحم, lɛulama, yelha, ila ṣṣadaqa, ila ṣṣadaqa, ila kadalika dduɛa, dduɛa, axaṭer dduɛa yesɛa azal ameqqran ma yili deg wussan i iḥemmel Ṛebbi subḥanu, ad yedɛu lɛebd, ama yehlek, ama yebɣa ad yesɛu dderya, ama yezweǧ ara, ama d argaz, ama d tameṭṭut, ad yeḍleb Ṛebbi, ad yessuter deg wussan-agi n, yeɛni n lachur, igguren n Lmuḥerrem. Axaṭer aggur-agi yewwi-t-id ddin islami, wakken lḥuǧǧaǧ ad sɛun talwit, ad sɛun talwit, ad sɛun laman, axaṭer d ddin, justement, n laman, nekkni ddin n talwit, ɣef wacagi i d-yusa aggur-agi, justement, bac ad ireṣṣi umqar talwit, ssilm. Ɣef wacagi yenna-yasen ur ilaq ara ad yeɛtadi yiwen deg wussan-agi i iḥerrem Ṛebbi, rebɛa igguren, seg-sen Muḥerrem-agi, wakken lḥuǧǧaǧ ad ilin di talwit, ma ilin di laman, ma ilin d imsebriden, ma yuɣalen s ixxamen-nsen. Tanemmirt a Ccix Rxal, mazal-aɣ dima yid-k, nagnawen ad neṭṭef isawalen-nwen ɣer yilem 26 12 90 41, yilem 26 12 90 44. Asiwel amenzu, a lxir. Alo. A lxir, a lxir, merḥba. A lxir. Merḥba yes-wen. Azul fell-awen, sslam ɛlikum. Ɛlikum sslam, anɛam. Lxir a Ccix. Sslam, lxir fell-awen. Aql-ikem-id yid-s. Voilà, yeɛṭik ṣṣeḥḥa ɣef wigi ɣ-d-expliquer, mais bɣiɣ kan ad ẓreɣ ɣef ṣṣiyam. Quand est-ce, yeɛni, nnan-iyi-d le 9, 10e, ur ẓriɣ ara, est-ce que, quand est-ce que nezmer ad nuẓam? Ncallah. Ad nuẓam. Mais oui, daɣen aussi, taɛacurt, daɣen llan wid i tt-ittqabalen autrement. C'est-à-dire, il y a une contradiction entre lɛibada i nxeddem pendant les 10 jours-agi akked ayen i xeddmen wiyaḍ, par exemple, lawliya ṣṣaliḥin. Ẓriɣ ara d acu tebɣa ad d-tini, acu ttxemmim tcerɛit ɣef annect-agi, parce que llan lawliya ṣṣaliḥin akkagi, ttɛemmiren-ten, xeddmen akk les ẓriɣ qu'est-ce qu'ils font à l'intérieur, kini je vois, tagi c'est une contradiction entre lɛibada-agi nxeddem nekkni akked ayen i xeddmen daxel ssaddat-agi. Ẓriɣ ara d acu ttxemmim tcerɛit ɣef annect-agi. Dagi d aseqsi. Question في المذاهب. مذهب المالكية akked الحنابلة akked الشافعية. Donc, nekkini, amek i ttwaliɣ, amek i neɣra l'histoire, i nettwali, Muḥemmed صلى الله عليه وسلم, yewwi-d kan yiwen n ddin. Donc, l'islam, c'est universel. Ou, je sais pas, j'ai pas compris, fiɣer il est divisé, ɛla ḥsab les courants-agi, lmadahib. Alors que l'islam, il est universel. Kul yiwen amek i t-expliquer, ur fhimeɣ ara f ayɣer. Et aussi, f ayɣer chacun amek i ifettu l'islam-agi, amek i yettfessir l'islam. Kul yiwen, parce que semḥaseɣ pratiquement toutes les émissions, mais kul yiwen amek i yettfessir l'islam-agi, neɣ le Coran, alors que le Coran, yesɛa une logique, c'est comme une équation mathématique, malgré la méthodologie, elle est différente, mais ad naweḍ à un seul résultat, yiwen le résultat. Af ayɣer tefsir-agi l'islam, il est différent. Donc, ccɣel akken wa yekkat ar lqibla, ar lqibla, wa yekkat ar deffir, wa yekkat ar le nord, ar sud, win d-iqqimen di ttnaṣfa, ur yeẓri ara abrid a yawi. Alors que l'islam, normalement, c'est universel, yesɛa kan yiwen n tefsir, mačči acḥal n tefsirat. Voilà. Tanemmirt. Ṣaḥit. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, ad tesleḍ i tiririt tettawin n ṛṛadyu, qqim di lehna. Ɣer 025 12 90 41, 025 12 90 44, asiwel nniḍen yid-neɣ, akked Ccix Ɛebderreḥman Burbya, i ṣṣbeḥit-agi ad d-yerr ɣef iseqsiyen-nwen i temsal n ddin, n ddunit, i ken-iceɣben. Tzemrem akka ad tfarṣem tagnit, u ad t-id-tseqsim. Nesɛa Nadia yid-neɣ. Nadia, lxir. Lxir fell-awen. Merḥba yes-m, anɛam. Allah yesselmek. Mulac uɣilif ad steqsiɣ, sɛiɣ asteqsi amezwaru ɣef surat Lkehf deg wass n lǧemɛa, n wanwa lweqt i ilaqen ad tt-iɣer bunadem. Yerbeḥ. Asteqsi wis sin, sɛiɣ ɣef ttesbiḥ neɣ dduɛa, amek i s-qqaren ttesbiḥ, ma ad d-iniɣ سبحان ربي العظيم tlata iberdan, yella yakk yiwen n ttesbiḥ-nni ad t-id-teɣreḍ. Yakk daɣen akin ssuǧud. Mulac, bɣiɣ kan ad ẓreɣ nekkini, yahder kul rrekɛa ad d-nini ttesbiḥat-agi, neɣ rrekɛa d ak-yehwan kan ad t-id-iniɣ. Wagi d aseqsi-inem? Tanemmirt, tanemmirt, ad d-nerr ɣef iseqsiyen-inem ar deqqal. Nesɛa asiwel nniḍen ɣer 025 12 90 41, 025 12 90 44. Asiwel nniḍen, weltma-tneɣ, lxir. Alo. Mreḥba. Lxir fell-awen. Mreḥba yes-m. Ṣbaḥ lxir a ccix. Axir, lɛafiya, xir. Bon, kif bɣiɣ ad steqsiɣ kan, twalaḍ atta-ya taɛacurt attan ar tewwurt akken qqaren. Bɣiɣ ad steqsiɣ kan amek ttzeggin, amek ttɛecciren réellement di taɛacurt-agi. Bon, wigad ixeddmen, wigad yettɛecciren réellement. Voilà. Donc, amek, sur quelle base, acu la somme, amek i ilaq, voilà. D wagi d aseqsi-nnem a weltma? Ayagi kan, ṣaḥit, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt, qqimet did-neɣ ad tesleḍ i tririt. Ad d-nernu isawalen nniḍen a Nadir, neɣ ad d-nuɣal ɣer ccix, ad d-nerr ɣef iseqsiyen-agi, ar deqqal ad nkemmel, ad nernu. Ar lxir? Ar lxir, merḥba yes-k. Slama. Lɛlam, bɣiɣ ad kem-sseqsiɣ. Anɛam. Ɣef tmeṭṭut ixedmen la fausse couche. Est-ce que tḍer neɣ xaṭi? Yerbeḥ a gma. Ad k-d-yerr ccix ɣef iseqsiyen-ik. Yerbeḥ. Qqim di lehna. 026 12 90 41, 026 12 90 44. Nesɛa yid-neɣ Kahina. Kahina, lxir? Kahina. Kahina ulac-itt, ad ɛiwed waqila. Ad s-iniɣ, ccix, sɛiɣ yemma tpiri. Ad s-d-ifk Rebbi ccfa. Donc, imi tettẓalla, tettẓalla s iɣimi ɣef ukersi. Tura, ẓriɣ est-ce que ilaq ad tennal anyir-is ɣef ukersi, tancirt-nni, neɣ fiḥel? D acu i bɣiɣ ad d-steqsiɣ, neɣ ad teḥsab kan akka, ad twehhi kan akka, neɣ ilaq ad tesrusu aqerru-is ɣef tmencirt? Yerbeḥ. Ad tḥaz anyir-is akka ɣer lqaɛa, ɣef ukersi. Nefhem aseqsi-inem a weltma, ad d-nerr ɣef tririt. Tanemmirt. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Qqim di lehna. Ad nebdu tiririt ɣer iseqsiyen-agi i ɣ-d-iwwḍen deg wahil-agi amezwaru di tedwilt-nneɣ. Tilelli d-isawlen, tenna-yak ɣef lqima n tuẓumin deg wussan-agi, melmi i yelha ad uẓumen? Atan nenna-d, 10 ussan imezwura yelha yiwen ad yuẓam, yeɛni si amezwaru alamma d 10. Mbeɛd yezmer ad yernu ad yuẓam deg waggur-agi akk n Muḥerrem, axaṭer d ṣṣawm yelhan, yesɛan lajer aṭas zzyada ɣef ccuhur nniḍen, ɣef yagguren nniḍen. Wagi d lḥadit i d-nenna: خير صوم بعد رمضان صوم شهر المحرم. Ukan d aggur yakk, وكان النبي صلى الله عليه وسلم يصوم ويفطر، يصوم ويفطر. Yella ur t-ittuẓam ara yakk, bac ad nẓer. Ur tettuẓam ara kul ccher s lekmal, ala Remḍan i yettuẓam kamilan, yeɛni ur s-yessenqas ara. Walakin ma yuẓam yiwen ccher kamil, ur yesɛi ara, yeɛni, ddnub, au contraire, yesɛa lḥasana. Walakin Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam akka, yella iḥemmel ad yuẓam kra yegguren, mačči kan axaṭer d ccher n Muḥerrem, yettuẓam di Rajeb, yella yettuẓam di Ceɛban, yella yettuẓam di Cewwal, yella yettuẓam aṭas yegguren. Ɣef annect-agi كان يصوم ويترك, yeɛni yettuẓum, yettaǧǧa. Akkagi i ilaq ad nexdem ula d nekni. Ama ttasiɛ u lɛacir, atan iban, Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ad nuɣal rubbama di tedwilt ad ileḥḥun ɣef Ɛacura, axaṭer mazal ur d-yelḥiq ara alamma d ass n ssebt. Idan, mačči ssebt-agi, ssebt nniḍen. Ɣef annect-agi ad nuɣal ar ɣur-s rubbama di tedwilt ad ileḥḥun, ncallah. Walakin yelha yiwen ad d-iheggi iman-is, ad iẓer belli lɛacura ma yeɣli deg wass n ssebt, winna d lɛacir, d winna d laǧer ameqqran, anda Ṛebbi subḥanu yettsemmiḥ ddnub n useggas iɛeddan. Aseggas lekmal-is ad k-isemmeḥ, yeɛni sayyi'at timecṭaḥ, ma yella mačči d ayen i txedmeḍ timeqqranin, tiberkanin, kaba'ir, tigad-nni ur t-yettsemmiḥ ara Ṛebbi, ma yella tuẓameḍ yiwwas, c'est pas logique. Ilaq ad terreḍ lamana i bab-is, wagi uẓam neɣ tuẓam ara, ur ilaq ad tḍelmeḍ, ur ilaq ad tenɣeḍ, ur ilaq ad tessazzleḍ idammen di lbaṭel, ur ilaq ad teɛtadiḍ ɣef ccaraf, ur ilaq, tigad-agi ur tt-yettsemmiḥ ara Ṛebbi s yiwen n wass. Yettsemmiḥ ameslay, ad d-tiniḍ yeɛwej, ameslay rubbama ixesren, ama i lwaldin, ama wiyaḍ, rubbama testeɣfreḍ Ṛebbi, tuẓameḍ, Ṛebbi ad k-isemmeḥ, ad twaliḍ ayen iḥeṛṛem Ṛebbi subḥanu, ad tesleḍ rubbama, wigad-agi ur timecṭaḥ i d-nnan imusnawen, tigad-agi Ṛebbi yettsemmiḥ-iten ma yili yiwen yuẓam yiwwas umi neqqar Ɛacura. Ama ttasiɛ, wagi qal-d Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-d, لئن بقيت إلى قادم أو قابل, yeɛni ma yella qqimeɣ ɛaceɣ, idireɣ ar useggas ad ileḥḥun, لأصومن التاسع والعاشر, ad uẓameɣ yiwwas uqbel-is, iwakken ad yili yerna ɣef ddin i d-iqqim, i d-yewwi Sidna Musa ɛalayhi ssalam, xaṭer llan ttuẓamen-t, amek i neẓra Lyahud, lɛacir-agi ttuẓamen-t iwdayen, Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yebɣa ad yernu zzyada, s zzyada, wakken ad iwali belli ddin i d-yewwi Sidna Musa d yiwen, walakin Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d: إنما بعثت لأتمم وأكمل, iwakken ad d-yernu ayen ineqsen di ddyanat i iɛeddan. Ur d-yusi ara wakken ad ten-ixalef. Ɣef annect-agi, yiwen ad yuẓam idan ass n lǧemɛa, mačči wagi, bien sûr, ass-agi d lǧemɛa, lǧemɛa ad d-ileḥḥun, u ad yernu ssebt. Ssebt. Ssebt, mačči ssebt-agi. Kan, Ccix, ad d-rnuɣ kan deg useqsi, win yettwalasen dɣa di Remḍan, mi iǧuz ad yuẓam ussan. Iǧuz, iǧuz, a Racida. Tameṭṭut abeɛda. Yelha useqsi-agi, aṭas i d-iseqsayen fell-as. Llan kra ula nwan ma yella yebda yetteɣram, ilaq ad ikemmel kan aɣram, ur ilaq ara yeɛni ad iseḥbes, yeɛni aɣram-nni, bac ad iruḥ ad yuẓam ttasiɛ-agi neɣ lɛacura neɣ taɛacurt. Ala, abadan, yezmer ad ikupi, axaṭer Rebbi yettalas-as, tagi mačči d lkeffara. D lkeffara anda ur ilaq ara ad ikupi yiwen, ilaq ad ten-yuẓam ɣef tikkelt, ma yili yesɛa takeffart sin igguren. Walakin ma yella d aɣram ay yetteɣram, yezmer ad iɣrem 4 ayyam, 5 ayyam, mi d-iwweḍ ttasiɛ, ad d-yawi nniya. Nniya ad yuẓam ttasiɛ u lɛacir, axaṭer wigi ttfaten, ad faten, ad iruḥ lajer-nsen. Donc, iǧuz ɣef annect-agi. Aḥric wis sin deg useqsi-ines, nnan-ak di tɛacurt llan wigad i tt-yettqabalen akken nniḍen ɣer-neɣ ɣer dagi, di tuddar, llan wigad akkagi yettɛemmaren akken qqaren at taddart, ur ttruḥun ɣer-sen. Acu lḥukm-ines? Tura, a Racida, tagi d lɛada. Tamsalt-agi tettuɣal-d aṭas. Tettuɣal-d, walakin nekkni ilaq ad tt-id-nfeṣṣel, maɛlic, xaṭer tagi d tadwilt tcerɛit, ilaq ad iẓer ayen yellan, ayen i ilaqen, ayen iwalmen, ayen i d-yenna Rebbi xdem-it, ayen i d-yenna ur t-nxeddem ara, ur ilaq ara ad t-nexdem. Tura llant des traditions, tani di nekkni deg umezruy, leɛwayed. Tura ma yella d tumlilin i d-mlalen, mlalen-d at taddart i wakken ad xedmen, yeɛni, lweɛda, ad seččen, wagi d ayen, yeɛni, maɛlic. Tura ad k-yini yiwen, walakin atan mlalen-d deg yiwen umekkan anda llan lawliya ṣalḥin. I tura lawliya ṣalḥin-agi llan, axaṭer n ṣṣeḥ d lɛibad yellan lhan, lɛibad kada. Walakin kun ilaq ad nessefhem i medden belli ur nɛebbed ara lawliya ṣalḥin. Lawliya ṣalḥin d widak yesɛan azal ar Rebbi subḥanu, armi d-yusa deg yiwen lḥadit: من عادى لي وليا فقد آذنته بحرب. Ur ilaq ara ad d-nini ayen ur yelhan ara fell-asen. Au contraire, yeɛni, ilaq ad nili am nutni, ilaq ad netbeɛ abrid i d-wwin, lqudwa, xaṭer wigi d lqudwa, en plus, ad tafeḍ d jeddi-s n jeddi-s n yiwen, ur yezmir ad iwet fell-as. Jeddi-s, amek ad tewteḍ kečč ɣef jeddi-s n yiwen? Wagi d amezruy, ur k-tessekseḍ yiwen kul jeddi-s, yeɛni, ɣef annect-agi. Ama ad iruḥ ad iɛbed, ad iruḥ ad iḍleb, ad yessuter, lɛebd, ama yella d lḥay, ama yella d lmayet, ur yeǧuz ara. Atan wagi ad t-id-nini iban, ur yeǧuz ara. Nekkni ad nessuter s Rebbi subḥanu. Akken i d-yusa di lḥadit n Ibn Ɛebbas: يا غلام، فإذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله. Wagi, ilaq ad t-id-nini, iban, il est clair, u si zik akkagi, ula d lawliya ṣṣalḥin, ar wilan ɛebden Rebbi subḥanu, ar wilan ssuturen Sidi Rebbi subḥanu. Ama ad d-temlil taddart, ad d-mlilen ukk lɛibad, ukk ad xedmen kada, maɛlic wagi, ulac walu fell-as. Ilaq ad nẓer kan ayen yellan ur ilaq ad t-nxeddem ara. Ayen ilaqen ad t-nexdem, ad t-nexdem, ur nettekkes ara les traditions. Parce que zemreɣ ad tekkseḍ déjà les traditions kabyles, aṭas i yellan, tagi llant di ɣur-neɣ, di teqbaylit. Ad nesɛu asiwel nniḍen, Wakli, lxir. Lxir. Allô. Lxir, merḥba yes-k a gma. Ṣbaḥ lxir fell-awen. Anɛam. Ad nsel i useqsi-inek, aql-ak-id akked Ccix Burbya. Muqel ɣef, allô. Anɛam, ad k-d-nsel, aql-ak-id srid yid-neɣ, ad k-d-nsel akken ilaq. Ɣef imejjayen-agi yetteddun ar lḥiǧ, le corps médical, les infirmiers, lkul. Ma yettwaḥseb d lḥiǧ i nutni neɣ xaṭi? Yerbeḥ, tanemmirt, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Akli. Ad tesleḍ i tiririt s ttawil n ṛṛadyu. Ad nkemmel deg uḥric wis tlata, lmadahib, akken i t-id-tenna terfiqt-nneɣ Tilelli i d-isawlen, tenna-yak lmadahib. Tura ilaq ad nẓer acu-ten lmadahib, xaṭer nekkni kul aseqsi ilaq ad nissin acu-t, ilaq tamusni. Lmadahib ansi d-ffɣen, amek, acu-ten? Yella lmadhab umi qqaren lmadhab lḥanafi. Wi i t-ireṣṣan, wi s-ixedmen lsas-ines, tijda-ines, d Abu Ḥanifa Nnuɛman, Nnuɛman Abu Ḥanifa. Mbeɛd yusa-d lmadhab, mbeɛd meqqar-as lmadhab lmaliki, axaṭer limam Malik bnu Anas i yellan di Lmadina, tamdint n Nnbi ucbiḥ, sani yesɛa kra ṛṛayat. Mbeɛd yusa-d limam Ccafiɛi, mbeɛd yusa-d yewwi-d lmadhab-ines, neɣ yewwi-d umi neqqar abrid, lmadhab Ccafiɛi. Mbeɛd yusa-d lmadhab aneggaru, lmadhab lḥanbali. Limam Aḥmed bnu Ḥanbal i d-yusan, wa yettili d anelmad ar wayeḍ. Ama d limam Aḥmed yenelmad, yeɣra ar limam Ccafiɛi. Limam Ccafiɛi yeɣra ar limam Malik. Ama limam Abu Ḥanifa yella di Lɛiraq, yebɛed ɣef limam Malik. Imam Malik yella di Lmadina Lmunawwara. D'abord, lmadahib-agi, acu-ten? C'est des écoles. D'abord, d iɣerbazen. C'est des écoles. Sɛan kra n ṛṛayat. Yezmer yiwen ad k-yini, ɣef ayɣer rran ṛṛayat? Ad d-nefk un exemple akka simple bac ad yefhem yiwen. Matalan, ad d-nefk mital n tɛacurt, neɣ zakat, aɛeccer. Mačči tɛacurt, aɛeccer. Est-ce que ad nɛeccer, ad nzekki akk ayen i d-tewwi lqaɛa, neɣ ayen yellan kan i lweqt n Nnbi ucbiḥ? Par exemple, c'est un exemple. Asmi ruḥen, matalan, aṭas inselmen ar lǧiha n Asya, ufan lbanan, ufan lkiwi, ufan kada, wigad-agi ur llan ara di cibh lǧazira lɛarabiya. Cibh lǧazira la ttmar, illa ccaɛir, illa, nnan-d est-ce que ilaq ad izekki yiwen? Ufan-d ibba, ula ḥadit di lḥadit, lḥadit ihedder-d ɣef kra n lumuṛ i yellan di lweqt-nni. Est-ce que ad nexdem lqiyas tura, ad nqas ɣef igad-agi, wakken ad d-nini wi ad izekki? Ibba llan kra d ugur, wagi yella d ugur di lṭun-nni, qqaren-ak belli laɣniya llan d lfuqara i yettzekkин ɣef laɣniya. Amek armi tewweḍ temsalt-agi? Axaṭer wigad ur yesɛan ara, i yesɛan tirden, i yesɛan wigad-agi, ur yeswan ara mliḥ. Voilà. Mais wigad i yesɛan idrimen aṭas, d wigad i yesɛan lbanan, lkiwi, kada, wigad nnan-as kunwi ur tzekkim ara. Tura yuɣal d ugur, asmi imusnawen sersen-d tamsalt-agi ar lfiqh, i wakken ad walin amek. Tagi d tamsalt, par exemple, i yellan di lmadahib, ilaq ad ijtahden. Donc, lmadahib d lijtihad, bac ad nefhem. U lijtihad ilaq ad yili yeldi. Ad nefk mital nniḍen. Tura Rebbi iḥeṛṛem ccrab. Ha, iɛafi Rebbi wid i yettɛas. Walakin akken yiwen la drogue, ula ḥedd di Lqur'an Lkarim. Ṣaḥ, amek ad nruḥ ar lmujtahidin, ad nuɣal ar la'imma-yagi, ad nuɣal madahib i yesɛan tamusni, ad xedmen lqiyas. Umi qqaren lqiyas. Lqiyas, c'est une logique. Tenna-d axaṭer nni tagi i d-yessefhem, tenna-d la logique. Eh ben oui, la logique. Ufan-d belli Rebbi subḥanahu mi yeḥrem wagi, axaṭer yesruḥu allaɣ n lɛebd. Nnan-d ukan lḥaǧa yesruḥen allaɣ, ad iruḥ allaɣ-ik, ad iruḥ lmux-ik, ad iruḥ, ad tuɣaleḍ ad txedmeḍ ayen ur teẓriḍ ara. Nnan-d ḥram, mačči alamma kan isem-is d ccrab, ula ma yella d kra n lumuṛ isafsaren akkagi, lumuṛ akkagi nniḍen, ttawilat ad d-yasen di lweqt nniḍen, mais ma yella sɛan les mêmes effets, tuḥram. Walakin amek neḥrem? S lqaɛida i d-iqqaren lqiyas, ad nqis wa ar wa. Wigi dagi umi qqaren madahib. D'ailleurs, l'imam Ccafiɛi d netta i d amezwaru i ixedmen aṭas n lsas umi neqqar lijtihad, umi neqqar lqiyas. L'imam Malik, matalan, yebna umi neqqar lmaṣaliḥ. D d lmadhab, anda yexdem di tarix, yewwi-d kra lsasat umi neqqar nekkni lmaṣlaḥa al-mursala. Lmeɛna-ines ma yella un intérêt, lmanfaɛa, yezmer lɛebd ad yexdem lḥaǧa ula ma yella ur d-yusi ara di ddin neɣ di Lqur'an Lkarim, u ilaq ad ten-netbeɛ, am matalan lqawanin-agi xeddmen tura n iberdan. Ilaq yiwen ad ten-iḥtarem, sinon yezmer ad yexdem laksida, yezmer ad truḥ terwiḥt. Donc, xas ulac di l'aya, ulac lḥadit, walakin yella umi neqqar lmaṣlaḥa, yella umi neqqar, yeɛni, un intérêt, anda ad neḥrez tirwiḥin-nneɣ, idan yiwen d lwaǧeb fell-as i wakken ad irespekti umi neqqar lqawanin-agi n lmurur. U xas ulac l'aya, walakin tella l'aya d-iqqar ilaq ad neḥrez tarwiḥt. Idan wagi umi neqqar lijtihad, Imam Malik yebna fell-as aṭas. Donc, kul yiwen acu ɣef acu yebna, ama dans les écoles-agi, maɛlic ad ilin i wakken kul yal tamsalt ad d-iffɣen d tajdidt, d tamaynut, ilaq ad nnadi deg-s, ad s-d-naf umi neqqar lḥel-ines, ad s-d-naf la solution. Ɛla ḥsab lweqt, ɛla ḥsab, xaṭer yettbeddil lweqt, swaswa, yettbeddil temsal daɣen, beddel leɛwayed n medden, les traditions, tbeddel, ddunit akk tbeddel. Tbeddel. Akka, wigad-agi, yeɛni, qqar-asen, au contraire, ilaq ad ilin wigad-agi yejtahden. Axaṭer ula timsal n liqtiṣad, timsal n lmujtamaɛ, la société, timetti, ukan ur ttilin ara lmujtahidin, ula d Rebbi yenna-d: "اسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون." Tili ukan kulci yella. Ayen ad d-yini Rebbi: "اسألوا أهل الذكر"? Ayen ad d-yini: "Uɣalem ar imusnawen, ar widak yessnen." I wakken, justement, i wakken lǧahil ad yuɣal ar deffir. Ad itqeddem yiwen am Limam Malik, am Limam Sadda, yeɛni lmadahib-agi, amek i qqaren, yesɛa lajer aṭas ar Rebbi subḥanu. Ula d tani di lḥadit n Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-k: "إذا اجتهد المجتهد." Donc, ila lmujtahid, ad yejtahid, amusnaw. "فإذا أصاب فله أجران." Yesɛa sin lujur, contraire, wagi yesɛa sin lujur. Yenna-k: "وإن أخطأ فله أجر." Ula ma yeɣleḍ, yesɛa lajer ar Rebbi subḥanu. Axaṭer yexdem tamusni-ines. Yeɛni yeɛreḍ, yefka lǧuhd i wakken ad iwerri i medden abrid, i wakken ad d-yawi tafat di temsalt. Atan zik, par exemple, ulac umi qqaren ad d-tekkseḍ yiwen, matalan, un rein. Ad s-d-tekkseḍ, yeɛni, amek i qqaren tura, tigeẓẓalt, neɣ acu, ad s-tefkeḍ i yiwen nniḍen. Zik ulac annect-a. Ilaq lmujtahidin ad jtahden, ad ɣ-d-inin est-ce que yaǧuz. Ufan belli yaǧuz tura, hder tura, a Racida. Axaṭer kul lweqt llan lmujtahidin, wigad-agi ffɣen di lweqt-nsen, walakin bab lijtihad, tawwurt n tmusni, ad teqqim akka arama d yawm lqiyama. Rebbi yebɣa imdanen ad jtahden, ad awin lajer ar Rebbi subḥanu. Tanemmirt a Ccix, nkemmel deg useqsi aneggaru, tenna-k, kul wa amek yettfsir ddin n Lislam. Wagi, yeɛni, icudd ar wagi d-nniɣ akka tura. Kif kif. Icudd. Tura ma yella d lɛibad ur yeɣran ara, wagi ur ten-ntabaɛ ara. Bac ad d-fken tamuɣli, ur ten-ntabaɛ ara. Axaṭer ddin mačči d tamart, mačči d aqendur, mačči d ayen awaliɣ, la, d ayen yellan deg wallaɣ. D ayen yeɣra yiwen, d ayen iɛteb, yeḥfeḍ nnesxa, yeḥfeḍ laḥadit, yefhem nnesxa, yeɛni yefhem laḥadit n Nnbi ucbiḥ, yefhem lijtihad-agi d-nenna, c'est des règles, c'est des conditions, c'est mačči akkagi kan. U atan yenna-d Rebbi, yeqqar-d: "واسأل به خبيرا." Lxabir, c'est win i yesɛan un expert di la matière. Akkagi ddin-nneɣ, un expert. Ma yella d wigad-agi aḥewsen ur ɣellḍen ara, ad walin ḥaǧa yenfeɛ lɛebd, ad walin amek ad kksen taɛekkimt ɣef lɛebd, amek ad ṭebbqen ddin yusr, d ddin yeɛni iḥemmel lɛebd, lɛebd yeɛni iwakken ad t-ixdem s ṛṛeḥma, s nniya. Ma wigad-agi d imusnawen, ad ten-netbeɛ, wagi yiwen n tmuɣli i sɛan, d yiwet n lqefla i sɛan, yiwen n ddin, d yiwet n nnesxa, d yiwen n lḥadit, d yiwen, yeɛni ubrid. Nesɛa asiwel nniḍen, ulac deg-s lxir. Lxir a Jmaɛin, lxir fell-awen. Merḥba yes-m a weltma. Anɛam. Bɣiɣ ad n-steqsiɣ ccix ɣef zzakat, ma yella tewǧeb zzakat idrimen, capital décès, parce que argaz-iw yemmut par accident, fkan-aɣ-d un capital décès, nekk ttzekkiɣ seg idrimen i nesɛa. Est-ce que idrimen-nni n capital décès i d-fkan warraw-iw, est-ce que zekkiɣ seg-sen? Yerbeḥ. Tanemmirt, ad tesleḍ i tiririt s ttawil n ṛṛadyu. Ad nruḥ ar Nadiya, nesɛa asiwel nniḍen. Alo. A lxir a gma. A lxir. Lxir fell-awen. Merḥba yes-k. Labas, bxir. Lḥemdullah. Ccix Burbiya, amek yettili, labas? Axir, ad k-iɛuzz Rebbi, بارك الله فيك, ad k-iɛuzz Rebbi. Ɛebderreḥman, ça va, labas? Lḥemdullah, lḥemdullah. Lmuḥeṛṛem-agi ilaq ad tfehmeḍ mliḥ, mliḥ a ccix fell-as. Xaṭer ur s-fhimeɣ ara mliḥ nekkini tura akka. Aw lmuḥeṛṛem-agi. Wa d-rnuḍ anda yiwet lḥaǧa, un autre sujet, je voudrais à ce que Ccix Burbiya ad d-yehder ciṭuḥ ɣef ɣef le code de la famille-agi, d ayen yeɛnan ccariɛa. Le code de la famille-agi, normalement, d ayen iḍurren cṭuḥ, naf la junte masculine, ilaq naf nwali Ccix Burdiya, acu ara d-yini fell-as, ɣef ccɣel-agi. Semḥ-iyi kan, acu ur tefhimeḍ ara? Semḥ-iyi. Code de la famille. Gma nekkini, atan yehder dernièrement fell-as. Neɛya neṭṭef medden ur kul i wakken ad yuɣal ar ubrid, u yugad ad yuɣal ar ubrid. Bḥal Si Ɛumar. Alors, ilaq ad d-yini, allô? Semḥ-iyi, aseqsi amezwaru, acu ur tefhimeḍ ara? Burdiya, acu ur tefhimeḍ? Amek ara s-nexdem i gma-tneɣ-agi? Tamezwarut, acu ur tefhimeḍ ara ɣef Muḥerrem? Ur nefhim ara aseqsi. علاش هذيك c'est vague. C'est vague. Maɛlic, nruḥ ar Nadia, ad nerr aseqsi-ines, tettraǧu-t neɣ aseqsi-ines, ma tettraǧu Nadia, aseqsi-ines d ayen isehlen, surat Lkehf tuqra yawm lǧumuɛa, tiɣri yiwen ass lǧumuɛa. Lǧumuɛa, melmi yebda ass-ines? Nezmer ad d-nini yebda si yiḍ-ines, ad s-d-tkemmleḍ tafejrit, alamma yewweḍ lmeɣreb. Mi d-yewweḍ lmeɣreb, nezmer ad ndimari si lmeɣreb, iḍ, ad s-d-nernu akkenni, la journée irkelli, ass-nni, alamma yewweḍ lmeɣreb. Imi nebɣa ad tɣer, nezmer ad tɣer beɛd ṭṭhur, beɛd lǧumuɛa, yeɛni beɛd ini, nezmer ad tɣer ṣṣbeḥ, nezmer ad tɣer beɛd lɛaṣer, maɛlic. Lmuhim, ur teqqar ara alamma yeɣli yiṭij, xaṭer-nni ass d wid lmeɛna-ines, yeɛni tcerɛit en général, c'est-à-dire ibeddu ma s yiḍ ar azekka-yin, ar yiḍ-nni ad d-ileḥḥun. Voilà. Nnig ttesbiḥ akked dduɛa. Tura ttesbiḥ n ṣṣeḥ yella, yiwen nehder-d fell-as yiwen ubrid, ama yerkeɛ, ama yesǧed. Tenna-d, aya, hal tara yal rrekɛa, kul rrekɛa, yal rrekɛa, ad teɣreḍ ttesbiḥ yal rrekɛa. Yal rrekɛa, kul ma trekɛeḍ, ad d-tiniḍ subḥana Rebbi lɛaḍim, subḥana Rebbi lɛaḍim, subḥana Rebbi lɛaḍim, tlata iberdan. Mbeɛd, ad d-tehḍeḍ ɣef dduɛa, aṭas n ladɛiya i yellan. Ma tseǧdeḍ, tani ad d-teɣreḍ, ad d-tiniḍ subḥana Rebbi l-aɛla, subḥana Rebbi l-aɛla. Llan aṭas n ladɛiya, am sujud lillah, sajada wajhi lilladhi khalaqahu wa caqqa sam'ahu wa basarahu, tabarakallahu aḥsanul khaliqin. Allahumma laka raka'tu wa bika amantu wa laka, yeɛni aṭas n ladɛiya i yellan, win iḥefḍen ddeɛwa akka yelha, beɛd subḥana Rebbi lɛaḍim ad t-id-iɣer yal rrekɛa, yal rrekɛa. Tani aseqsi-ines, hal tara kul rrekɛa, kul rrekɛa. Aseqsi nniḍen, Facer, weltma-tneɣ i d-issawlen, tenna-k qrib d tacurt, amek ara nɛeccer? Aseqsi-agi, Racida, d tadwilt akk. Tadwilt. Ɣef ayɣer? Xaṭer tenna-d, ilaq ad d-thedrem ɣef amek ad tzekkiḍ, ɣef ccuruṭ n zzakat, i melmi ad nzekki. Wagi, yeɛni, d tadwilt nezmer ad nextaṣer, ad d-nefk akkagi 3 neɣ 4 n ddqayeq fell-as. Tamezwarut, Rebbi, yeɛni, yenna-d, yeɛni, ɣef zzakat-agi, isemma-yas ṣṣadaqat di Lqur'an Lkarim. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-yas: بني الإسلام على خمس، خمسة تجدان الإسلام، من بينه yenna-d شهادة أن لا إله إلا الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة. Rubbama ad nuɣal ɣer usteqsi-agi. D lawan izwal isallen, ad nuɣal ɣer-s. Mazal-iken dima di tedwilt n tcerɛit, nesɛa isawalen-nwen ɣer 0 26 12 90 41, 0 26 12 90 44. Naɛima. Allo. Lxir a Naɛima, merḥba yes-m. Lxir fell-awen, ǧumuɛa mubaraka yakk fell-aneɣ aǧmaɛin. Aǧmaɛin, ncallah. Amin. Bɣiɣ ad steqsiɣ ccix. Anɛam. Ass-nni n teswiqt, lɛid tameqqrant, yawm Ɛarafa, uẓameɣ. Kkreɣ-d, bon, nwiɣ-d uẓameɣ, mbeɛd mi ruḥeɣ s axeddim, wwḍeɣ s axeddim, ufiɣ wala, bon, tella tqerɛet n waman, swiɣ aman, ttuɣ belli uẓameɣ. Mbeɛd kemmleɣ, xas akken i ṣṣbeḥ-nni, di coup de 8 heures, i swiɣ aman, mi kemmleɣ Remḍan iman-iw d tameddit. Ur ẓriɣ acu i d-yenni ccix, xedmeɣ-d nnwayt-iw, bɣiɣ ad uẓameɣ ass-nni. Yerbeḥ. Bɣiɣ ad d-yini ccix ṛṛay-is ɣef annect-agi, est-ce que yewweḍ Remḍan-nni neɣ? Je n'arrive pas ad ten-qennɛeɣ belli rriba-nni, malu ḥaram, malgré d idrimen n lɛebd, isers-iten di lbanka, umbeɛd yufa lfayda. Donc bɣiɣ ad d-yefk ccix lḥaǧa swayes ad ten-qennɛeɣ ɣef rriba. Ṣaḥit a weltma, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, u ǧumuɛa mubaraka encore une fois. Ṣaḥit. Amin, ncallah. Ruḥ di lehna. Nesɛa Nasima yid-neɣ, Nasima. Alo, axir fell-awen. Msal lxir, merḥba Nasima. La steqsiɣ ccix-nni. Yerbeḥ. Bɣiɣ kan ad steqsiɣ ɣef zzakat. Ṣafi argaz-iw yetteffeɣ akken zzakat, umbeɛd yefka-ten akka i taddart-is. Après, nekk yeqqim deg Tegzirt-nni, nekk mudd-iten taddart-iw, nekk si la région nniḍen, taddart deg Tegzirt. Umbeɛd wwiɣ-ten, muddeɣ-ten i la région-inu, i Micli. Après, muddeɣ cwiya i yemma, lameɛna yemma, ad iniɣ a ccix, tusma d tin ixeṣṣen irkelli, ur tessin ara amek ara teṣṣerref, amek ara tesselḥu idrimen-is. Mi twala akken txeṣṣ, txeṣṣ ṣafi, idrimen-nni n zzakat, tettaɣ-asen-id lḥaǧa kan ma kan akken ad ten-tečč, xaṭer txeṣṣ deg udrim, txeṣṣ diɣ di ṣṣeḥḥa, ur tessin ara amek ara teṣṣerref, tettaɣ-asen-id akka akken ad ten-tečč, ad testfaydi deg-sen. Yadda iǧuz wannect-nni, neɣ ilaq ad s-muddeɣ d idrimen? U asteqsi wis sin, ɣef win yadra yesɛa lajer, win akka yettrebbin arraw-is, leɛtab akked tmeṭṭut, mi ara sen-tessef, mi ara tqeddec fell-asen, yadra sɛan lajer ɣef wannect-nni. U asteqsi aneggaru, ma ulac uɣilif, bɣiɣ kan ad steqsiɣ ɣef lwasawis, ẓriɣ ma akken tusma xeddmeɣ di ddin, ad ttẓallaɣ, ad ttṣeyyiɣ amek ara xedmeɣ mliḥ ddin, ttekkreɣ ɣer lefjer irkelli, ma yettas-d akken akk les idées, am akken teswan ad ttẓallaɣ, ad d-yeqqar kra, am akken ulac ɛadab n lqabr-agi, am akken d lekdeb annect-agi, am akken akka. U netta, ttṣeyyiɣ meḥsub xeddmeɣ mliḥ di ddin, qqareɣ Lqur'an, ttẓallaɣ di lweqt irkelli, iḍra-d wannect-agi, u amek i yezmer ad iyi-ṭṭixxer. Yerbeḥ. Dagi, iniɣ ɛṭikum ṣṣeḥḥa ɣef wayen i txeddmem, ad Rebbi di leɛmer-nwen. Tanemmirt a Naɛima, qqim d-yid-neɣ ad tesleḍ i tiririt akked ccix. Burbya, ad nuɣal arma d iseqsiyen-nni i ɣ-d-iwwḍen i tikkelt tamezwarut. Aṭas iseqsiyen i d-neṭṭef a ccix Burbya. Ad nuɣal ɣer-sen yiwet yiwet, tameṭṭut, argaz-nni d-iseqsan ɣef tmeṭṭut-is, tameṭṭut ma d-teɣli tadist, ma tettẓall neɣ ala. Uqbel wagi, yella, yeɛni neǧǧa aseqsi-nni n ɛeccer, zzakat. Ad nkemmel deg-s. Winna xaṭer d-nehder fell-as, nenna-d tamezwarut, Rebbi sebḥanu iwjeb-d i wakken ad nzekki, aṭas n layat, armi nnan-d imusnawen ɛeddan 30 n layat ṣariḥa. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. Xedmem taẓallit, rnum 10. La anda Rebbi sebḥanu i d-ihder kadalika: الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون. Widak yeɛni isufuɣen, ttɛecciren, sufuɣen zzakat-agi. Illa anda nniḍen, amek i d-nniɣ, isemma-yas ṣṣadaqa, mi d-ihder ɣef widak uɣur ad truḥ zzakat-agi, yenna-d: إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها وفي الرقاب وابن السبيل. Yefka-d laṣnaf umi neqqar tmanya laṣnaf uɣur ad truḥ zzakat-agi. Ɛecra-agi. Tagi d tamezwarut bac ad d-nini d lwajeb. U Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, nniɣ-d, yenna-d di laḥadit, mačči yiwen, mačči sin, illa anda yenna-d: بني الإسلام على خمس, ɣef xemsa tgejda, ihder-d fell-asen ccahada, ad tcehdeḍ belli Rebbi yella, Nnbi d Nnbi Muḥemmed, tis snat iqam ṣṣalat, ad tẓalleḍ, tis tlata ad tɛecreḍ zzakat, tis rebɛa ad tuẓameḍ, tis xemsa ad tḥuǧǧeḍ ma yella tesɛiḍ, yeɛni, tzemreḍ, tazmert, ama idrimen, ama lǧehd. Wagi, laḥadit nniḍen kadalik, asmi i yesteqsa Ǧibril ɛalayhi ssalam Rrasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-yas: يا محمد، ما هو الإسلام؟ Acu-t lislam? Yenna-yas: الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. Yessefhem-as-d belli tigejda n lislam xemsa, beɛd ccahada ad tẓalleḍ, mbeɛd ad tuẓameḍ, amek i d-nniɣ akkagi tura. Ad tzekkiḍ, wa ad tḥuǧǧeḍ ma tzemreḍ. Wagi min ḥayt, yeɛni, lḥukm ccerɛi, yeɛni d lwajeb. Ulac akk ccek min ḥayt ccreɛ. Lamer wis sin, les conditions, wagi i d aseqsi-ines surtout, i melmi? Tamezwarut ilaq ad yili idrimen-agi d idrimen-inek, milkuka lxaṣ, d idrimen-inek, mačči d lamana, mačči d lḥaǧa i d-yeǧǧa yiwen ar ɣur-k, mačči d lḥaǧa iferqen, mačči d trika, mačči. Ilaq ad ilin idrimen-inek kan, weḥd-k, milk, lmilk lxaṣ. Tis snat, ilaq ad ilin wwḍen ar yiwen umi neqqar nniṣab, un seuil. Axaṭer yella ansa yebdu yiwen ad izekki, ad iɛeccer. Mačči win yesɛan gal 10 imelyunen ad izekki. Non, ur yewwiḍ ara. Rebbi sebḥanu, i lweqt-agi nneɣ nekni, s leḥsab-agi n Lezzayer, idrimen-nneɣ, 10 imelyunen ur tezekkiḍ ara. Zeɛma tṣeddqeḍ, ad tefkeḍ tin n Ṛebbi akka yelha. Mi ṣṣadaqa ǧariya. Ṣṣadaqa, ama ǧariya, ama ṣṣadaqa ɛadiya. Ma yella d la condition i ilaqen, ilaq ad yili yewweḍ 20 dinara dahaban, u l'équivalent-nsen, en général, kul aseggas, yal aseggas, rennun, ssenqasen, kada. Aseggas-agi iɛeddan, ma necfa, yeɛni mazal tura ussan-agi ad d-iffeɣ nniṣab ajdid, amaynut, mazal ur d-yeffiɣ ara, ussan-agi ad d-iffeɣ, ad t-id-neɛlen ula d nekkni dagi. Ama nniṣab-agi iɛeddan, di l'année-agi iɛeddan, aseggas-agi iɛeddan, c'est 39 525 000, ma cfiɣ. Lmuhim, 39 imelyunen d asawen. Win yesɛan annect-agi, ad izekki. Atan la deuxième condition. Ilaq ad tesɛuḍ un seuil, qqaren-as wagi nniṣab, ad ilin idrimen-ik wwḍen ar wannect-a. Mais ma yella ddaw, tesɛiḍ 20, 30, 35, 10, ur tettezekkiḍ ara, mačči d lwaǧeb. Ur tesɛiḍ ara ddnub ma yella ur tettezekkaḍ ara. Ama d ṣṣadaqa telha, ma yella ur tettezekkaḍ ara, maɛlic. La troisième condition, tis tlata, ilaq ad yili iɛedda useggas fell-asen. Wagi neqqar-as lḥawl. Lḥawl, yeɛni ḥal lḥawl, iɛedda-d, yezzi-d fell-asen useggas. Aseggas n lhijri, yeɛni lmuḥerram, di lqiɛda, kada. U Leqbayel, nekkni, yeɛni ama inselmen, partout aṭas i yellan akka, ḥettben di tɛacurt. Taɛacurt i ixeddem leḥsab-is. Ad ikemmel akkagi, d lḥaǧa yelhan, lḥaǧa igerrzen, kul taɛacurt, yal taɛacurt, ad iḥseb acḥal yesɛa. Ass-nni, ma ad yuɣal aseggas ad d-yezzi, ad yaf idrimen-agi i yellan aseggas i iɛeddan, ssawḍen 40 imelyunen. 40 imelyunen-agi ɛeddan fell-asen aseggas, atan la condition yesɛa-tt. Axaṭer ɛeddan, zzin fell-asen aseggas. Aseggas i yezzin ɣef nniṣab, mačči ɣef idrimen ur yewwiḍen ara. La, ɣef nniṣab, lmeɛna-ines, ma 10 imelyunen ass-a, ur bedduɣ ara ad ḥesbeɣ ass-a, xaṭer 10 i sɛiɣ. Asma sawḍeɣ 40, ass-nni premier jour, ad rǧuɣ ad ikemmel aseggas. Ma yella rnan, atan ad zekkiɣ fell-asen. Ma neqsen, iṣubb nniṣab, ad ǧǧeɣ ass-nni ǧǧiɣ, xaṭer ṣubben. Zeɛma ad sɛuɣ ass-a 50 milyun, ad ɛeddun sin yegguren, ad uɣalen 40. Xlaṣ, ad uɣal ass-nni 40, ass-nni ḥesbeɣ. Asma, yeɛni, ad beddlent. Ma ibeddel, ilaq ad netbeɛ ay idrimen i nesɛa. Xaṭer zemren ad skecmen 100 milyun ass-agi, ad ten-iṣerf azekka. Wagi, ulac acu, ulac fell-as. Zeɛma 10 yegguren, iṣerf-iten, ur ttezekki ara. Xaṭer ur yewwiḍ ara aseggas fell-asen. Donc, ilaq ad iɛeddi fell-asen lḥawl. Qqaren-as wagi dawaran lḥawl, neɣ ḥawalan lḥawl, s taɛrabt. Tis rebɛa, la quatrième condition, ilaq ur yettwalas ara lɛebd-agi. Xaṭer ma yettalas, ilaq ad terreḍ d'abord wigi k-yettalasen. Mi terriḍ ukelli, ad twaliḍ acu i k-d-yegran. Ad twaliḍ ayen i k-d-yegran. Ma yella mi k-d-yegran yewweḍ nniṣab, Allahumma barik. Xaṭer tzemreḍ ad tesɛuḍ 100 milyun, mačči inu. Yiwen yefka-yi-d 10, yiwen yefka-yi-d 30, yiwen yefka-yi-d 40, idan mačči d ayla-w. Ilaq ad ilin dduyun, qqaren-as d lmaniɛ, yettemneɛ i wakken ad nzekki. Ilaq ad iruḥ lmaniɛ-agi, lmeɛna-s ad nwali idrimen i d-iqqimen vers la fin, d wagi les conditions. Ama imelmaten nenna-d, ama acḥal ay yezekkin si 2,5%. Acu lmeɛna-ines 2,5%? 2,5%. Sin d uzgen. Af umiyat. Miyat, lmeɛna-s ad ṭṭfeɣ 100 milyunen. Acḥal sufɣeɣ si 100 milyun, a Racida? 100 milyun. Ad nsufeɣ 2 imelyunen d nnefṣ. 2 imelyunen d nnefṣ. 2 imelyunen d nnefṣ. Wagi mu qqaren 2,5%. Ça veut dire sur 100, 100 milyun, ad sufɣeɣ 2 imelyunen d nnefṣ. Ma yella sɛiɣ 50, 50, c'est 1,75 environ, donc 1 750 000. Akka, akka neḥseb, c'est une règle de trois ay yexdem yiwen. Win ur yeẓran ara amek ad d-isiwel ad as-nini acḥal, ulac, yeɛni fell-as. Wagi acḥal ay yessufeɣ. Widak umi ilaq ad ten-yessufeɣ, atan nenna-d, d wigad ur yesɛan ara, d imeɣban, d igujilen, d tuǧǧal, wagi ad yebdu s wigi, ur ten-yettak ara ar lebni, ur ten-yettak ara ar lǧameɛ, i wakken ad bnun lǧameɛ, i wakken ad bnun ixxamen, i wakken, la, ad nebdu widak yelluẓen. Ṛebbi yenna-d lfuqara u lmasakin, ixuṣṣen, tesɛa dderya, ulac dderya, ulac acu, info wigad i yekfan, ad nruḥ ar wiyaḍ nniḍen. Walakin ma yella fkan-ten anda nniḍen, u vraiment ḥwaǧen, ncallah ad taweḍ, xaṭer-nni d widak anda Ṛebbi yeǧǧuz i wakken ad nefk leɛcur ar ɣur-sen. Akka, tanemmirt a ccix. Ad nernu tiwla nniḍen ɣer 0 25 12 90 41, 0 25 12 90 44. Ar lxir. Alu. Ar lxir, ana merḥba yes-m. Alu. Ad nsel. Ar lxir. Ar lxir, merḥba yes-m. Bɣiɣ ad k-sseqsiɣ, ccix. Anɛam, yerbeḥ, aql-ikem-id yid-neɣ. Anɛam? Nɛam, aql-ikem-id yid-neɣ, ad m-d-nsel akken ilaq. Bɣiɣ ad d-sseqsiɣ ɣef tmeslin n tɛacurt, ɣef Remḍan-agi tɛacurt. Tɛacurt. Ilindi uẓameɣ tɛacurt, sɛiɣ nniya ad uẓumeɣ. Anɛam. Après mi ffɣeɣ, leɛmer i d-ẓureɣ, akka ufiɣ belli lweɛda. Mbeɛd netta dinna. Après Remḍan-nni, ẓriɣ ur yewwiḍ ara, xaṭer netta deg, ur ẓriɣ ara amek, imi d-qesdeɣ ma yella ulac deg-s ayen. Ma ulac uɣilif, ɛawed aseqsi s leɛqel kan. Tenniḍ? Ma ulac fell-as. Ɛawed aseqsi-inem, ma ulac uɣilif. Nsell ara akken ilaq useqsi-inem a weltma. Anɛam. Semḥ-aneɣ, ulac uɣilif, semḥ-aneɣ a weltma, neẓra kan d akken tuẓam taɛcurt, ur tefhim. Waqil tečča, akka i d-yenna. Nniɣ-ak nwiɣ uẓameɣ, tuɣaleɣ ufiɣ lweɛda ččiɣ, ɣef akken i d-nefhem, waqil akkagi, nessaram ad d-nerr ɣef useqsi-ines. Nesɛa Nadia, Nadia lxir. Axir fell-awen. Ssalam ɛlikum. Wa ɛlikum ssalam wa rahmatullah. Allah yesselmek a weltma, bɣiɣ ad d-sseqsiɣ. Ẓriɣ seg yal ass nniḍen i taɛcurt. Ma zemreɣ ad uẓumeɣ lexmis d lǧemɛa, parce que ssebt sɛiɣ tameɣra. D acu-agi bɣiɣ ad d-sseqsiɣ. Yerbeḥ. Tanemmirt. Nesɛa, ad nerr qbel ɣef iseqsiyen-agi i ɣ-d-wwḍen, ẓriɣ ttraǧun, ad nuɣal ɣer weltma-tneɣ mi d-teɣli tadist, ma tẓall neɣ ala. Yella useqsi uqbel. Qbel daɣen mazal. Rachida, wid le corps médical i yettruḥun ar lḥeǧǧ. Wid mbeɛd, axaṭer asa-d mbeɛd. Maɛlic. Winna, tinna mi d-teɣli tadist akked tmeṭṭut-nni ihelken, i d-iseqsan, tenna-d ɣef yemma-s tehlek, tettẓalla daɣen s iɣimi, ɣef kursi. Nɛam, tigad-nni, ma yella d tameṭṭut teɣli-as-d tadist, tagi ma yella atan vers la fin, mbeɛd yusa-d idammen meqqaren, idammen n lwelda, yeɛni lwilada-ines, lwelda-ines, neɣ nnifas, neqqar-as nekkni nnifas, winna ilaq ad tekfu, ilaq arma kfan idammen-nni. Ma kfun idammen-nni, ma d 10 yam, 20 yum, 30 yum, ilaq ccerṭ d idammen yettwalin, ilaq ad tili zeddiget tmeṭṭut i wakken ad teẓẓall. Wagi la condition, ur nezmir ara, xaṭer-nni yezmer d yiwwas, d yumayen, yezmer ula ḥedd ukelli, yezmer ad tili zeddiget, tezmer kul yiwet amek. Kul yiwet amek, yal tameṭṭut amek ad twali iman-is. Ma tezdig ad teẓẓall. Lɛulama d awali ad nwali. U même ukan terba-d normal, ilaq ad nwali. Xaṭer yella yiwen 40 yum, yella yiwen 50 yum, tameṭṭut-nni 20, temxalaf. Idan, s idammen i ttwalin lɛulama, d win ad k-d-yinin est-ce que ilaq ad teẓẓall neɣ ala. Ma yella tezdig ad teẓẓall. Tenna-k teqcict, yemma tehlek, Kahina. Neṣṣeḥ ad tecfu Rebbi, ncallah, ncallah, yukli imuḍan-nneɣ, ncallah, s ccifa lɛejlan, ncallah, ad d-ifk Rebbi, ncallah, tenir s ixxamen-nsen, ncallah. Ma yella d taẓallit, yiwen ur yezmiren ara, yella lḥadit fell-as, win iseqsan Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ur nezmir ara ad ẓalleɣ s ibeddi, yenna-yas: صلي قائم، فإن لم تستطع فقاعد، فإن لم تستطع فعلى الجنب. Ma yella ur tezmireḍ ara, ma ɣef wusu-inek, maɛlic. Lmuhim ẓẓall, ur ttaǧǧa ara taẓallit-inek. Lḥemdullah, tagi tettẓalla ɣef ukursi. Ma yella d ssuǧud akked rrukuɛ, c'est pas obligé ad yaweḍ alamma d taplanche akkagi, mais non. Ala, lmuhim ad texdem deux mouvements, sin, yeɛni, ɣef uqerru-s ad tṣubb cwiya i rrukuɛ, ad ternu ad tṣubb kter cwiya i ssuǧud. Atan acu d-llan. Ilaq ad ilin les deux mouvements, mačči kif kif-iten. Le premier ad yili mecṭuḥ, d rrukuɛ, wis sin ad ternu ad tṣubb un peu plus, cwiya kter aqerruy-is, i wakken ad yili lferq gar rrukuɛ akked ssuǧud. Ama ilaq ad taweḍ, u nettat tehlek, ur tt-ikellef ara Rebbi annect-agi, mačči obligé. Ncallah ad iqbel Rebbi. Ad nruḥ arma d Akli, aseqsi i d-yenna, tteddun ṭṭebbat i yetteddun akked lḥeǧǧaǧ, ma sɛan ula d nitni lajer-nsen, yettuneḥsab am akken d lḥiǧ neɣ ala? D lḥeǧǧ tura txelleṣ-it ddula, nehḍer-d yiwwas fell-as, nenna-d tezmer ddula ad k-txelleṣ, yeɛni ad truḥeḍ ar lḥeǧǧ, d idrimen n lḥalal, d ddula i k-ten-id-ifkan, ur tettukreḍ ara, ad tedduḍ akked-sen. En même temps, yella ccɣel ad txedmeḍ, en même temps txedmeḍ lɛumra, ad ternuḍ tḥuǧǧeḍ, iǧuz, ulac walu fell-as. Ulac walu fell-as annect-agi. Maɛlic, yaǧuz wa lḥeǧǧu meqbul. Ncallah. Nesɛa dima ɣef tameṭṭut, lɛecur, dima ɣef zzakat, idrimen, capital décès. Capital décès, tura nekkni ilaq ad nẓer, ad nefk-d les conditions. D'abord, le capital décès-agi ilaq ad yettwafreq ɛla ḥsab, axaṭer le capital décès yettas-d après ma yemmet yiwen. D ayen i d-tettak ddula, yiwen ma yaweḍ leɛfu Rebbi, yak akka, ma yaweḍ ṛṛeḥma n Rebbi, ncallah. Donc, d'abord, ilaq ad yegzem ɛla ḥsab amek i yella lqanun, l'héritage, hein, l'héritage n lwaratha, mbeɛd kul yiwen ad yawi aḥric-is. Une fois kul yiwen yewwi aḥric-is, mbeɛd kul yiwen ad iwali acḥal i yesɛa. Ma yella nekkini ṣaḥ-iyi-d 5 imelyunen, ulac zzakat fell-as. Ṣaḥen-iyi-d 50 imelyunen, u iḍewwer fell-as useggas, tanennant. Daymi ilaq ad iḍewwer. Ilaq ad iḍewwer, xaṭer tura i yuɣalen d ayla-w. Ilaq ad, asma yuɣal d ayla-w, azekka fell-asen. Ma yella uqbel, mazal, mačči d ayla-w. Atan nenna-d zeglina lmilk lxaṣ, ilaq ad yili d ayla-k. Win ay iɛecren ɣef lḥaǧa, ilaq ad yili d ayla-s. C'est comme l'héritage exact. Une fois lwarata wwin anṣib-nsen, wwin kul yiwen aḥric-ines, mbeɛd ad iwali kul yiwen acḥal yesɛa, ma yella yeǧǧa-t akkenni aseggas u yewweḍ nniṣab u aṭas i yesɛa, winna ad yebdu ad iɛeccer fell-as. Akka ilaq ad txedmem. Yessawel-aɣ-d urfiq-nneɣ daɣen nniḍen i d-ak-d-yennan, yenna-ak-d ur fhimeɣ ara awal Muḥerrem wala le code de la famille i d-nefhim aṭas iseqsiyen-ines. Wallah, netta yenna-d ur fhimeɣ ara, ur fhimeɣ ara, ula d nekkni ur nefhim iseqsiyen-ines. Lḥaqiqa, yenna-d aggur Muḥerrem, acu ara s-tfehmeḍ yiwen? Aggur-agi nenna-d rebɛa igguren, rebɛa igguren-agi llan si zik. Uqbel ddin lislami, xeddmen-ten Iɛraben. Ɣef ayɣer? Xaṭer yella lḥeǧǧ. Lḥeǧǧ-agi ttasen-d yal amkan, yal tamurt, ssawḍen-d ar Lkeɛba Lmucerrafa. Axaṭer Lkeɛba Lmucerrafa-agi yebna-tt Sidna Ibrahim Lxalil, tesɛa amezruy. C'est des milliers d'années, c'est des, aṭas, sɛan lqadasa, ẓran belli wagi d amkan iqeddes Rebbi, d axxam n Rebbi subḥanu, d Lkeɛba Lmucerrafa, ttasen-d yal, donc xedmen igguren anda nnan-d ulac amennuɣ. Même ukan yiwen yenɣa-yak baba-k, yak ad teqqimeḍ akken, ur tettarraḍ ara ttar. Ur tettarraḍ ara, i wakken ad d-ḥuǧǧen medden, i wakken ad xedmen, nenna-d lehna, talwit deg umkan-nni, deg umḍiq-nni. Asmi i d-yusa lislam, yufa-d annect-agi, igguren-agi mu neqqar al-ashhur lḥurum, seg-sen Muḥerrem-agi, seg-sen Muḥerrem-agi. Rebbi yeǧǧa-ten akkenni. Yewwi-d laya swaswa. 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم. Seg-sen rebɛa lḥurum. Isem-nsen al-ashhur lḥurum. U seg-sen cahr Muḥerrem. D wagi acu yefhem yiwen. Mbeɛd acu d-yewwi Rebbi, acu d-yewwi zzyada Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam? Tuẓumin. Axaṭer tuẓumin-agi yusa-d di Muḥerrem. Ama Ɛacura-agi d ass wis 10. Mi yesɛa tani amezruy nniḍen, mačči Sidna Ibrahim i yesɛa, yesɛa akk Sidna Musa. Tagi d-nenna ad d-nawi fell-as di tedwilt ad ileḥḥun acu yellan deg-s. Donc, icudd ar yiwen n nnbi ameqqran tani i d-yusan après Sidna Ibrahim, wa huwa Sidna Musa. Axaṭer akk lanbiya-agi, wa yettkemmil-d, wagi yettawi-d akk d ayen akk yelhan i d-wwin gar-asen d atmaten. Tanemmirt. Nruḥ alma, Yerna-d aseqsi-ines, yenna-d ɣef la code de la famille. Tura la code de la famille acu? Il est tiré, yeɛni, amek i qqaren akkagi tura, il est tiré, yettwajbed-d ɣef ccariɛa, aṭas, c'est pas du parfait, ulac lḥaǧa parfait, akk lqawanin. Illa acu ilaq ad iṣeggem yiwen, ilaq acu yernu, ilaq acu isenqes. Tura netta ihedder ɣef irgazen, mi teqsiḍ tameṭṭut, ula d tameṭṭut, akken nekkini, aṭas n lumuṛ i ixuṣṣen daxel. Atan argaz tefkam-as aberru, atan iberru kul ṣṣbeḥ tameddit. Atan ay berru, sɛiɣ dderya, ulac anwa ruḥeɣ. Aṭas n lumuṛ, wagi c'est pas du, Lqur'an Lkarim ur d-yehdir ara les détails-agi irkelli amek. Zik tella nniya, zik ula ḥedd ccuruṭ aṭas, zik yiwen yettqadar tameṭṭut, zik ur tt-yekkat ara, zik kada, zik aṭas n lumuṛ i yellan. Tura ula ḥedd annect-agi, asmi iruḥ ad icetki yiwen ɣef Ɛumar ben Lxeṭṭab, iruḥ ad icetki tameṭṭut-is. Tameṭṭut-is, iruḥ ar Ɛumar ben Lxeṭṭab, twali kan mliḥ. Afiɣ ad tettaẓẓaf fell-as aṭas. Tettaẓẓaf. Ini-k mazal yewwiḍ ara wass yufa ad tettaẓẓaf tameṭṭut n Ɛumar ɣef Ɛumar ben Lxeṭṭab. Dɣa yuɣal-d ar deffir. Iwala belli, yeɛni, acu yellan deg-s, mačči lḥaǧa, yeɛni. Ini-as ruḥ ad cetkiɣ belli tameṭṭut tettaẓẓaf-d fell-i, ufiɣ belli Sidna Ɛumar, netta d lḥakim, d lqaḍi, netta d aselway, netta yufa-t wazal-is, yufa, yesla tawwurt zik, walaḍ amek zemreɣ ad tesleḍ akka, lḥaṛa, ini-as ufiɣ belli tameṭṭut tettaẓẓaf Sidna Ɛumar ben Lxeṭṭab. Ini-as yuɣal directement s axxam-is. Affiche-agi tura wagi d Semman s wazal-is, yeṭṭef tamsalt-agi. Nruḥ ar weltma-tneɣ i d-isawlen daɣen ɣef tsewwiqt-nni i kuẓameɣ. Ass-nni teswa aman, ifat lḥal di lxedma, tettu, tenna-yak Ilaq ad tekkes akk ccek. Win yuẓamen di ssunna, ssunna d-nini nekkni d ssunna, ama d Ɛarafa, ama d Ɛacura, ama d Cewwal, ama d Letnin u Lxamis, ama wagi yeswa, yečča, yettu, d Rebbi i s-yefkan ayen ay yečč, d Rebbi sebḥanu. Axaṭer yusa-d lḥadit, إنما رزق ساقاه الله إليه. D yiwen n rrizq i s-d-yewwi Rebbi sebḥanu. Ha, yelha ama d aseqqi-nni, ama kada kada, yettu, lmuhim yettu. Nnisyan-agi, Rebbi ur t-yettḥasab ara, ṣṣawm-ines kamilan ur s-yessenqas Rebbi ula d lḥasana yiwet. Axaṭer yella lḥadit n wannect-agi, belli laǧer-ines yewweḍ kamilan, s lekmal-is am win ur yeswan ara, ur yeččan ara. Axaṭer tettuḍ. U Rebbi i iketben i wakken ad tettuḍ ass-nni, d laǧer lkamil, ulac akk ccek deg-s. Nesɛa daɣen isiwel deg useqsi-ines wis sin ɣef rriba tessaɣaray arrac, Tura nekkni rriba-agi c'est très très vaste. Yeɛni, c'est un sujet tani i yesɛan, yeɛni, ilaq ad s-yefk yiwen lweqt-is. Nekni neẓra kan, Rebbi sebḥanu yeqqar-d ma tselfeḍ idrimen, ad nefk la règle générale, ur nkeččem ara di les détails, parce que ilaq le temps, ilaq lweqt, ilaq ad nefhem mliḥ les règles-ines. Ma tselfeḍ i yiwen, Rebbi yebɣa ad nsellef i yiwen, ya, ad nawi lajer. Akka i d-yenna Rebbi sebḥanu, self-as, ad k-d-yerr acḥal i tselfeḍ. Akka i wakken ad ternu lmaḥebba, i wakken ad yili tagmat, i wakken yiwen ixuṣ ad d-yas azekka ar ɣur-k. Mi ma yella ad s-tiniḍ err-iyi-d 10, 20 imelyun, ur yezmir ara déjà. Ila نوع من الظلم, yeɛni ila yettban, tura nekk ad m-d-fkeɣ a Racid, teḥwaǧeḍ, ad d-tiniḍ efk-iyi-d 2 imelyun. Ad m-d-iniɣ 5 imelyun, err-iyi-d 5. Déjà ul-im yerreẓ. Yerreẓ, axaṭer-nni teḥwaǧeḍ, mbeɛd nekkini istiɣlal, ad testeɣleḍ, yeɛni, ad tfarṣeḍ tagnit-nni n lḥaǧa, n ḍḍiq. C'est pour ça la règle, c'est ça la règle-ines. Yiwwas ad d-nehder fell-as, parce que icudd ar aṭas n lumuṛ nniḍen. Ncallah, nruḥ arma d Naɛima. Naɛima tenna-k, argaz-is isuffeɣ idrimen, yewwi di taddart-is ayen ifraq, yefka-yas daɣen i nettat ad tawi si lǧiha-s ar taddart-is. Yemma-s d tin yettṣerrifen aṭas, tenna-k umeɛna teḥwaǧ, xḍeɣ-asen-id lmakla, acu i d ṛṛay-inek? Xḍeɣ-asen-id teḥwaǧ. Tura tuɣal-d s idrimen n zzakat, axaṭer tenna-d ssebba, axaṭer nettat ur teẓra acu i ilaq ad d-yaɣ, balak meqqret di leɛmer, balak ur tessin ara, iǧuz annect-agi, ccɣel d lwakala. Wayen kan idrimen n zzakat ilaq ad awḍen d idrimen. Ur zmireɣ ad ruḥeɣ ad ten-id-aɣeɣ d lḥaǧa, mbeɛd ad sen-t-fkeɣ. Aṭas imusnawen nnan-d ur iǧuz ara. Walakin ma yella tella lḥaǧa f ayɣer, axaṭer wagi tura yezmer ad yili d amecṭuḥ, yezmer ad yili d agujil, yezmer ur yessin ara, yezmer yella anda ssebba yella f ayɣer, ad ruḥeɣ ad s-d-aɣeɣ ayen yebɣa i wakken idrimen ad awḍen ayen iwalmen i ameɣbun-agi, neɣ agujil-agi, neɣ ma yella twala akkagi s tmuɣli-agi belli yemma-s-agi d tin, yeɛni, ur zmiren ara, ur tessinen ara acu ilaqen neɣ ayen ad d-aɣen, maɛlic, yaǧuz. Tenna-yak tameṭṭut yettṛebbin arraw-is, am tyemmatin ukelli, ma tesɛa lajer neɣ ala? Wagi aǧer ɛaḍim, tayemmat i iṛebbin dderya, Ṛebbi sebḥanu yenna-yak di layat aṭas, di laḥadit aṭas i d-iweṣṣa anda ma tṛebbiḍ iḍ mmi-k azekka, azekka lajer akk, déjà lajer ay ixdem netta ad tawiḍ keččini. Yakk lajer. Ma yeẓẓul kečč tesɛiḍ lajer, ma izekka tesɛiḍ lajer, ma iṣeddeq tesɛiḍ lajer, ma yedɛa-yak tesɛiḍ lajer, yeɛni acu i nnig n wannect-agi? Akk lxir ay ixdem azekka d kečč i ssebba. Armi baɛḍ lɛulama nnan-ak d ṣṣadaqa lǧariya. Yeɛni mmi-k-nni d netta d ṣṣadaqa lǧariya. S timmad-is. S yiman-is. Acu d-teǧǧiḍ? Teǧǧiḍ-d dderya ṣalḥen. Xaṭer wagi si zik Leqbayel qqaren-ak ad d-yeǧǧ Rebbi taɛebbuḍt i k-id-isɛan. Neɣ ad yerḥem Rebbi taɛebbuḍt i kem-id-isɛan. Af ayɣer? Axaṭer d ṣṣadaqa lǧariya i d-yeǧǧa. Yeǧǧa-d lxir. Medden akk ad t-id-cekkaren, ttcekkaren ddeɛwat n lxir. Bien sûr, lajer ameqqran, tayemmat ma tṛebbi dderya-ines. C'est pour cela Rebbi-agi ula ababat yettekka deg-s. Af annect-agi, nekkni ilaq ad nawi, ad nfaṛes ula d nekkni, i wakken ad nawi lajer ameqqran i dderya. Imawlan sɛan azal-nsen. Nesɛa aseqsi nniḍen neɣ nekfa-ten-id waqila? Nesɛa lweswas. Lweswas daɣen. Tenna-yak ttẓallaɣ, ttenkareɣ lefjer, kul lmeɛna dayem sɛiɣ lweswas, am akken s-tessexreb taẓallit-nni, ak teqqar, tura, ttruḥunt-d tiktiwin ur nelhi ara. Tiktiyin-agi, lafkar-agi n dir, yettawi-tent-id cciṭan. Cciṭan yettawi tiktiyin-agi, merra merra ad d-yas ad k-yini, balak ulac ḥedd akk laxira-agi, balak ulac lǧenna-agi, balak ulac times, balak ulac leɛtab, ama deg uẓekka, ama di laxert, kada, wagi d cciṭan, wasawes cciṭan, wagi ur s-yettak ara yiwen azal. Ad s-yekkes akkinna, af ayɣer? Axaṭer win numen s wawal n Ṛebbi sebḥanu. Awal n Ṛebbi sebḥanu, ifeṣṣel-it, irkel-it s Sidna Adem ɛalayhi ssalam. Acu awal, lukan ad truḥeḍ ɣer lmasiḥiya, ad tafeḍ la lǧennet, la times. Lukan ad truḥeḍ ad tafeḍ la lanbiya, la tiktabin, i tiktabin-agi ansi d-usant tiktabin? Llant, yella yiwen si deffir-nsent, yella Zzabur, yella Tawrat, Linǧil, Lqur'an, yella ismawen-nsen. Ṛebbi-agi atan yella isem-is, ansi d-iffeɣ isem-is-agi, donc yella. Ma teɣreḍ awal n Ṛebbi sebḥanu, ad tfehmeḍ wagi d lweswas, ur yettɣimi ara deg wul n lɛebd. Yettɛeddi-d, yettruḥu. Ur s-ttak ara azal, hada ma kan d-qqaren lɛulama. Ddwa-ines ur s-ttak ara azal, ur s-ttak ara l'importance, axaṭer ayen i tesɛiḍ n lburhan, n ddalil, n ttbut, yeɣleb lwasawis-agi. Yeɣleb. Yeɛni win ay yeqqaren aya kada, ur s-ttak ara azal, ad iruḥ, ncallah, bi'idnillah. Tanemmirt, Ccix Burbiya, kečč d-yerran ɣef yiseqsiyen-nneɣ i d-iqqimen di tedwilt n tcerɛit. Siwel aneggaru, weltma-tneɣ ur t-nefhim ara akken ilaq, tenna-k taɛcurt tuẓam, tečča-t. Wagi d aseqsi-nni mi iɛeddan, a Racid, nenna-d tin yettun tečča, ula ma yella lmakla, yeɛni, i s-d-yusan, yeɛni, twala-tt, tɣuri-tt kada, lmuhim, tettu, iǧuz, nenna-d iǧuz, ṣṣawm-ines jaiz wa ṣaḥiḥ, a Racid. Nǧaweb-d fell-as, ama d Ɛacura, ama d Ɛarafa, ma. Tanemmirt a ccix, tarfiqt-nneɣ taneggarut-nni, ma d uẓumeɣ lexmis, lǧemɛa, ssebt, ad truḥ ar tmeɣra akka. Ad tuẓam lexmis, lǧemɛa, ssebt. Ssebt ad truḥ ar... Tenna-k ssebt, sɛiɣ tameɣra akka i t-id-tenna. Nekkni neẓra belli Ɛacura ass n ssebt. Lajer ameqqran deg wass n ssebt. Ma yella tuẓam ttasiɛ, ur yesɛi ara lajer am Ɛacura. Akken tebɣa, akken tebɣa ad tuẓam di lajer atan di Ɛacura. Axaṭer Nnbi ucbiḥ yuẓam Ɛacura. Mbeɛd yenna-d ma yella ɛaceɣ ad rnuɣ wis tesɛa. Ilaq ad nefhem akka. Nekki mačči nekk i yettaken a Racid lḥasanat, d Ṛṛasul i d-yennan akka, Ɛacura ad yeqqim d ass n ssebt, win yebɣan ad yawi lajer-ines. Walakin mačči d lwaǧib daɣen, ur yezmir ara, neɣ tebɣa ad truḥ, ad truḥ, d ssunna, mačči d lwaǧib. Tanemmirt, Ccix Burbiya, imi d-terriḍ ɣef yiseqsiyen-agi, tanemmirt daɣen i yimsefliden-nneɣ i ɣ-d-isawlen. Ssarameɣ nerra-d akka ɣef yiseqsiyen i ken-iceɣben. Qqimew di lehna d lxir.